Yes. Aluukkut, Inuushow. TV. Aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Isiginnaarluarisi. Pissanganaq. Ja, ullumikkut sutinneqassamaarnerpugut. Pasinnerpugut. Kisianni una takullugu soorlu. Soorlu sakkortulaarsinnaasut. Ja. Misigisassarput. Hot pepper sauce. Very hot. Taavalu alussaatit pingasut. Aaqqatit. Chili Post. Chili Post. KNR. Chili Post. Chili Post. Nå. Chilitorsuarniarpasippugut. Suu. Hejja. Kisianni immaqa siulliutilaarsinnaarput, ila assigiinngitsunik ilanngutassiaateqalaartaratta. Ja. Uku pivallaartinnagit. Tupinnartoqartarnermut ilaa sorpassuarnik. Tupigusuuttaratta. Ja. Tupinnartut. Tupinnartut suuppammita. Taanna pillugu takusaqassuugut. Uumma taanna Facebookimi video ingerlaartoq takuisiuk? Suna? Nanorsuaq inunnut qanillattortoq. Qanillerujussuarlugit ersinarsuataarpoq. Uagut Sisilu takugatsigu assaat tupinnaaq. Tupinnaaq. Aa, tupinnaaq. Oh my God. Unaasiit suit. Suit. Qiviuna. Tupinnaaq. Oh my God. Ila tupinnaaq. Assut. Aa, tassami. Tupigusorujussuarluta Sisilu. Naa. Tupinnarmi ila. Assaat tupinnaq. Tupinnaq atisinnaagiga. Ilissi qanoq chilitornikkaajutigivisit? Uanga ingasarujunngilaq. Ingasarama mikisuuteqarluni. Ingasarujunnanilu. Naa. Sakkortoq. Assut ingasanngilaq. Aa. Nå. Illimmi. Uanga chilinngersuarpunga. Tassami uku sakkukinnerupput kisianni imaanngilaq angisoorujussuarmik pisinnaasugut. Peri-periunerusarput soorlu panertut. Iluitsoq atorlugit inganerusarput. Ja. Uanga kisianni soorlu cayenne peber aamma mamarisorujussuuakka. Suut chilitallit. Ja. Ja. Nå, chili marluupput assigiinngitsut. Ja. Taavalu nå, kuulaqariarami, ila. Qasilisooqqarsuaraanni nalunngilara soorlu. Søerimiunngikkuni sukkumiik. Sakkortuserujussuartartoq. Taava chilitoriarluta kuulamik najorsissuugut. Carsten, taamaappa? Okay. Angoq. Suu. Soorlu siulliunniarparput, Carsten. Chili Post imaluunniit. Una. Chili. Una. Joo. Okay. Okay. Takusaqaqqaassuugummi taava. Aap. Ila. Ima piareersalaarnitsinni. Ila. Taava takusaqqaalaariarta. Ja. Sakkortulaarsinnaasut. Piareerpit? Isernerloqaanga. Piareerpit? Apuuteqqaaginnassuakka ila. Mundbind tigorusuppigit? eqqarsaatigilaassavara. Qanoq ulloqeqqasiorniarpit? Illit igaatiunngitsoq. Suu. Ippassaq aamma anaanama igaatit narrugivai. Mamortigisoq. Chilitalerpatit. Tak, ateqarput chili con carne. Kisiannimi taamaattumik chilitalerpatit. Taamaattumik chilitalertariaqanngikkaluarpatit. Taamaattumik chilitaqartut. Chilitalertariaqanngikkaluarpatit. Ateqaramik chili con carne. Qanoq aamma chileqassanngillat chili con carne. Ataatama mamaqaqqisippai. Kisiannimi anaanama, anaanagaluunniit nererpianngilaq. Immaqa sungiusimavaa ima kanini nerisassaani neriinnartarami. Nii. Chilitaqarmat taakkua. Takusinnaavara aamma ataataga pakatserpasingajattut kisianni takutikkusunnagu. Ataatappit apeqqutigivaa qanoq igasimanerikka? Immaqa taamatut igannginniassagami siunissami. Taku chili con carne, taava chilitaqassapput. Ulloqeqqasiussanngilanga illit igaannik. Kisianni ulloqeqqasiorusuppunga sandwichi neqitaqanngitsoq. Sandwich neqitaqanngitsoq. Qanoq taanna neqitortalerniarpit? Neqitortarpunga, ippassaq chili con carne-torpunga. Ja. Mamat ila. Yes. Sooruna ilissi chilitorneq ajortusi paasisinnaavit? Qanormi aamma nerisassat chililerneqassappat? Ateqaramik chili con carne. Peqquteqarlutik qasiligineqartarput qanormi. Uagut inuit nerisussaanngikkaluaratta chilinik qasilisoortarpugut immitsinnut. Taava chili con carne chililissanngilakka. Aa. Assigiinnarpaa cheeseburgeritorniarpunga immussuaqanngitsoq. Taannami allaavoq. Immussuaq qasilinngilaq. Kaffi immutalik kisianni immulernagu. Taakku allaapput, illit allamik saatsinniarsarivat. Tassa qanormi aamma chili con carne chileqassanngillat? Joo. Kisiannimi chili ila qasilittuugami timimut peqqinnanngilaq. Mamarsaatimmiuku. Taama kiaguleraanni aamma kaloriat ima timimi piiartartut amerlanerulertarput. Sanigorsarniarlunga-una ima sakkortuumik nerisartunga. Iluaqutiginngilatit. Aja, sulilerumakaassaanga, aamma ullaakkorsiunngitsoorpunga aatsaaginnaq. Taamaattumik aperivakkit arlaannik ulloqeqqasiorniarpit? Tassa sandwichi. Neqitaqanngitsoq. Taamatut oqaluuserissanngilarma. Qanoq? Taamatut isussussanngilatit. Nuannarinngilara. Ajoqaq. Ajoqaq. Hej, anaanaga nalligeqaara nererpiarneqarnani. Qanorluunniit aamma, immaqa aamma anaanaga ulloqeqqani pajuttariaqassavat. Uanga pisuussutigisinnaanngilara. Ilumut. Illinut chilileritit. Anaanaga tulliani igatissavara. Takuniassavara qanoq igasarnersut. Nalunngilara qanoq igasarnersut. Naa, ingajuaannarpunga uatsinni. Anaanaga igassooq. Taava takussavat. Uanga kanini nerisassaannik iganeq ilinniarnianngilaq. Naa, qanoq igasoqartarnersoq. Kaniinaanngilanga uanga. Kaniinaanngilanga uanga. Kaniinaanngilatimmi. Kaniinat nerisassaannik taagorunnaarniakkit. Kaniinaasuuguit angutaatigisimanavianngikkaluarpakkit. Immaqaliaasiit. Taanna nereqatigiittussagaluarpoq. Uanga, tassa ulloqeqqanut pajussaarma, bye. Bye. Sandwichi. Neqitaqanngitsoq. Nå. Apuutilaarlutit taava suliartunnassuuq. Chili mamaruttortoq. Ilumut qanoq ittuusunut taakku ilaqutariit. Ungaappajuk. Kinaasimaneq. Kisianni qaammammut oqarfigisarpunga assigisorujuugigami. Ja. Najaam oqarfigitilluttaasarpoq pitsingalluni. Pitsigasoq. Nå. Chili, Sisi. Chilitorniarpugut aana. Yes. Aana. Uku siulliit. Joo. Qanoq angitigisumik? Qanortoq? Imatut. Suu, 1,5 centimeter cirka. Qulaaniittoq, imaluunniit ataaniittoq. Qulaani. Qulaaniittoq. Okay. Taava ila kisianni imatut taava piiarsinnaavagut. Qanormaa. Kigutitai. Ja. Ila. Ja, qanormaa aamma. Asiis. Ajunngilaq. Okay. Aa. Pinngikkutsigit ekstra point, ja. Qanorippi? Una mikivallaarpaa. Suu. Taava. Uku. Aap. Angeqqatigiissapput ila. Suu. Angeqqatigeqqinaassapput. 1,5 centimeter cirka ila. Aappi. Suu. Ilissi misiginikuuisiuk neriinnapajullugu? Kiisivaraaraannarlugu. Kiisivaraaraannarlunga. Ilissi-radiumi eqqaamavara soorlu. Ja. Kisianni sakkortunerit. Nå, ja. Ilissi sakkortunerit tassani. Aa. Uagut kiiserujorujussuarlunga eqqarsarluta taamaaliniarluta. Uanga. Kiisilaaminilainnaama. Naa. Taava, kiigutsigu. Taava. Kimmarlugu. Kimmarluarlugu. Aa. Taava. Tamualluarlugu. Suu. Kuulami naversillusi. Ja. Taava taama aallartillugu. Okay. 5 minut. 5 minutter. 5 minut. Okay. Tamuallugu 5 minutsit. Immami. Naamik. Isinata. Aa, naa. Sumilluunniit. 5 minut. Taava kisianni tamualluaqqaarlugu ila. Suu. Aa. Tamuallualaarlugu. Qujanartumik pitsi peqanngitsoq. Ila. Maaniinnarsimassagaluarpoq. Iluani suli peqarami. Chili post. Chili post. Takulaarani. Aa, uanga qeqqani. Uanga ange. Ilissi qanoruna qeqqaniittoq. Innu. Pallata. Uffa tunniullugu. Assa uanga ange. Oqummiukkutsigu tamuarujussuarlugu atta qanoq nalussanngiliuk tamuarsuaripput. Tassa iissuassi. Iillugu ila. Okay. Okay. Tamaat. Tamualluariarlugu, okay. Aat. Aap. Taava soorlu aamma. Aap. Aap. Tamaat. Peqqugut. Aap. Chill. Chill. Tamuarsuariarpara. Oh my God. Taava taava. Suu. Oh. Soorunami. Qanoq ippisi? Qanoq ippa? Oh. Maali. Oqara qasilissuarsuaq. Maali illimmi? Illit suli malunnarsinngilaq. Siutikka kisiat kissalaarput. Inuk? Oqara taanna uanga qassinikkaan sinnera ajorpallaaq. Aamma. Immaqa qalipaatit uanga tusaasinnaanngorpakka. Skål. Naluseqattaalaarpunga. Oqara qanoq eqqumiissuaq. Uanga peqqissinnaavara. Suereqarpa? Aa. Kuamaluunniarluarput. Aa. Naamik iluaqutiginngilaakku. Naa, qujanartoq, paneerunngitsoq. Aali illit mikineq, Inuk. Mikinerinnguaq sakkortunerusaramik. Taanna atuarnikuuara. Immaqa uanga habanerousimasoq. Naa, qanoq aqqateqarsimasunga. Iluaqutigiviuk colatorlutit? Snyd. Soqamittarami. Uanga qanornerput colatorama sakkortuserujussuarsinnarluni. Una torniarlutalu aamma. Joo. Okay. Immaqa anillakkumma uanga apuatsissuarattaannarlunga. Ingasanngilaq. Inuk. Ingasarpunga. Okay, sunniutaa aqqikkiartorujoorpoq. Aqqikkiartorujoorpoq. Illit sukkut malugiviuk Maja? Oqakkut. Uangalu. Taavalu uku sanaaniittakka. Uanga qanoq tamaat. Uanga siullermik siutikkut. Siutikka kissapput. Taava soorlu. Ajunngilaq. Mamaa ilisarnarluni qanoq pineq. Taava massakkut oqagaa. Uanga siggukka aluttoorikka. Torrak oqartutit imaallaat. Uanga misilillugu alukkit. 3 minutter. Taava 5 minuttereerpat uuminngaanniit. Habaneroni sanaa. So. Una sakkortunerujuuvoq immaqa. Habanerot ila nunarsuarmi chili sakkortunersaat normu qasserivarma Sisi. Otte. Nummer 6. Aha, 6. Joo. Assitai habaneruugamik. Taava soorlu. Ilimanarpoq sakkortunerussasoq. Aamma naamaannarlugu sakkortoorsunnissuaa taava. Aamma sumiuna peqataasumma. Ammartoq. Naamaviuk? Naua pitsi paasisinnaalaarunarpara massakkut. Pitsinnguannguuju. Inguuju. Taanna. Utaqqiisaa una qanoq angitigissuaq? Aatsarit. Aaku, alusaaseqat. Ja. Ja. Ulikkaarlugu. Nej. Åh, nej. Ulikkaarlugu, okay. Åh, nej. Tre dråber. Tassa. Imatut ila. Ja. Ajorpoq. Tuaiguna. Aap. Aap. Angeqatigiissinniarsarigaluarikkaakku. Aap, tassa. Uanga kuisiniarit. Uanga tassa. Ila. Sei. Uanga. Taava coolatussanngilasi. Haa? Coolatorata. Parlata. Oo. Parlata. Illit uanniit chilitullaqqinneqarpaserujussuarputit. Qassimut? Aamma 5 minutter. Ka. Aat, piaarpugut. Aap. Haja. Nej. Uanga siggunni imaattornaveersaarukku. Ja, imaalillugu. Imaalillugu. Ja, ila. Mamaq, assa. Uanga mamanaaqqaara. Haja. Naa, uunga attuuppaluppoq imaattunnut. Tassunga attuullugu qasilerujussuaq. Immaqa qanoq toqqaannaq iisimagiga. Malugivisiuk ilissi? Aamma. Uanga ugguuna malugerujussuarpara soorlu ammaffiata tigusassaq. Puha. Illit taava soorsinersimavutit. Suu. Ilumoortumik toqqaannaq iigiga. Attuutsinngivillu. Uku ila tamuaqqaarsuaratsigit. Ja. Sisi taava uku qanitsinni uteqqaassuarmata aamma. Ila. Soorlumi. Oqatsinnut taartaa. Qanitsinni uteqqaarlugit. Okay. Aamma. Ataatsikkuma. Imaattoq, misernaasakkami soorlu. Chili. Ai, ai. Oh my God, oh my God. Mikineruvoq. Taakku. Qanitsinni uteqqaarlugu, ila. Joo. Okay. Nej. Okay, aqagu. Uanga, en, to, tre. Huu, aatsaat massakkut. Sernartorsinnaa taanna sakkortuneruvoq. Oh, naa. Ilumoortumik aatsaannguaq iisimagiga toqqaannaq. Huu. Kisianni misigisimavunga sivisunnginnerusoq. Ja. Ja. Aamma una soorlu chili nalinginnaasoq sunniuterujussuarneruvoq siaarnerujuulluni qanoq iluani. Taavalu oqaq imaattorterujussuaq. Una imaattunut soorlu spaghetti bolognese-kujunnut aamma mamaruna. Aja. Kisianni ammaqaanga. Chill pill. Take a chill pill. Iluaqutaassanerlugu. Taava? Nå. Najorsisinnaanngarpugut. Suli. Suli. 2 minut. Ah, halvandet minut. Kisianni uanga ernumaasassuaraluarama una. Uanga. Ja, soorlu habanerot ila sakkortunermut. Aamma apeqqutaamma allanik akuna. Akui ila. Ja. Kisianni ila very hot. Taava takorlooraluarpoq soorlu ukuninngaanniit sakkortunerussasoq. Ja. Taava. Pikkunga imatulluunniit nuannernerussaaq. Soorlu misileqqissagutta chilit sakkortunerit atorusunnarsinnaapput. Ja. Ila maali. Kisianni imaallaat misilipparput. Ja, uanga nuannarivara. Pissanganngilaarnikuullugu soorlu. Kisianni. Qanoq sakkortunerusuugut. Immaqa peqqississaagut. Inuk naarlussamaarpasippoq. Sakkortuniarpasippoq. Asserioqassanerpunga. Ja. Ja. Nå. Isumaqarlunga 5 minutsertoq. Kisianni qujan, Sisi. Unammisitsinermut. Uanga isikakillaaluusoq taavalu sigguk eqqumiusillutik. Kiinara. Soorlu. Najorsisinnaannguliuk? Naa, ila anillalerunik qanoq qassit. Illit. Soorlu. Sunniusimarpasinna. Aap, najorsisinnaannguaq. Tamma. Suu. Taava una it's busted. Cola, ila. Illit iluaqutigiinnarpat ila. Uanga ajornanngilaq. Sakkortulinnga. Uanga aamma taamaasillunga. Kisianni taamaallaat oqanneq eqqumiilliortitsiinnarpoq. Nå. Imaallaat misileraasunngaarput takuatsigut. Inuussuaq tamaanga naanialerikatappoq. Pingasunngorpat tulliani. Takuss. Takuss.